Voilà, coucou mes amours, assalamu alaikum, je vous embrasse partout, c'est Mariam Touré, journaliste à Mamou et surtout la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Ça fait plaisir de vous présenter Habib Fatako, hein, comme vous aimez le dire, comme il se présente d'ailleurs, comme il est artiste guinéen, voilà, il est chanteur, il cartonne tellement bien avec cette douce musique, ça fait plaisir, hein. Mais moi, je suis venue lui dire bonjour, puisque vous le savez, hein, Habib n'est pas n'importe qui au pays, hein. Surtout, il est l'un des partenaires de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Donc, et que j'ai appris qu'il vient à Mamou, donc j'ai décidé de venir avec mon mari pour dire bonjour à Habib, surtout et surtout, vous le présenter officiellement, puisqu'il faut reconnaître que depuis que nous avons créé cette organisation, Habib, il vient toujours en aide. Il nous assiste non seulement pour construire les mosquées, les écoles, pourquoi pas aussi pour faire des dons à des personnes vulnérables. Alors, sans surprise ce soir, mesdames, messieurs, je vous le présente officiellement. Je le dis en bon pulaar rapidement. Assalamu alaikum. On jaaraama kala ko wontirɗon. Hay lan présente on Habib, no anndirɗon non, haray ko kotiraawo meɗen. Hannde, voilà, on no wondirta on non, haray ko artisiijo wonɗo ka meɗen la Guinée. Haray non ko anndi ngol ɗo, hiɗon anndi mo, himo suiva, himo jenta, himo waawi jimi ɗin muraadu moƴƴuru. Min si mi ƴetti misal ka émission ji an galli, mi waɗayno émission, mi waɗayno musique ji Habib haa feƴƴiti, tellement ko mi hiɗuno Habib. Aray kadi Alla mo mi waɗi hannde mojobere wiyeteende Assistance Humanitaire d'Urgence. Haray ko anndi ngol ɗon kanko Habib, en toute sincérité, himo tambiti men muraadu moƴƴuru baŋŋeeji ɗin fow. Si woni tun mi humpiti mo ko fewndi kon, haray wooday ko addi o tawde e nde mojobere. Yalla no anndini en, himo yiɗi leydi makko ndi, himo yiɗi mojobere ndi, himo yiɗi non surtout kadi wonɓe ɓen ka mojobere, parce que si tawi woni o yiɗaa men, o waawataa jonde men jawle makko. Haray ɓe weltani mo muraadu moƴƴuru. Waɗi si men ari kiikiiɗe ɗo, sannugol mo, weltano mo, holla jamaaji ɗin fow. Haray hannde men yiidi e partenaire jo amen, mo wowi financugol en toute sincérité, hari haa hannde men yiidaali. Ko hannde woni ko men yiidi pour la première fois. Donc ça fait plaisir. Habib, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Mariama Touré, ONG, donc, Assistance. Assistance, donc, humanitaire. Ya, non, non, ala humanitaire. Donc, seulement, min kadi miɗo weltani Mariama Touré parce que neɗɗo tagaaɗo ko ni wa'ata, malgré non anndi a waawataa waɗugol e ko jama on fow yiɗi kon. Parce que fii on non, kala ko wakkiliɗaa tawa woɓɓe goo no mari problème nder. Donc, ɗin ɗon problème ji fow e ɓurtora ɗi ɓaawo, parce que anndi yimɓe ɓen ko non wayi no moƴƴirɗaa no woɓɓe ko non boniri. Laaɓirɗaa ɓere no woɓɓe ko non ɓere nden ɓawliri. Donc, a waawataa ndaarde yimɓe ɓen fow quoi. Ndaar tun ko Alla yiɗi kon e ko woni kon fii Alla e Nulaaɗo waɗen ɗum ɗon. Le reste. Miɗo anndi Habib, il y a une chose qui me marque de trop, au fait, ko tawata ka artisiijo, hannde julɓe Alla ɓen fow ko Habib rewri wo. Annde ko ɓanndu ɗum woni e moƴƴugol, hein. Mais non, mais c'est la vérité, en toute sincérité. Jooni non, tawata an a heɓi cuucal ƴettugol mbuuɗi maa ɗin, malgré que hannde fow no convoite ma, ƴettugol mbuuɗi maa ɗin okka miskiina ɓen, tawde e amen, tawata si men noddi ma tun min jinaaki, a recevay men 30, vraiment teddungal no jokki e mum. Haray ko no ɗum ɗon woniri, ça te dit quoi, ko no ɗum ɗon woniri? No tagaaɗo, a waawataa yaadugol e yimɓe ɓen laawol ngol, parce que gooto waawataa ɓurde goɗɗo. A waawi ɓurde goɗɗo margol mbuuɗi, mais a ɓurataa goɗɗo ka Alla. Ɗa waawi kadi ɓurde goɗɗo ka Alla, parce que ɗum ɗon fow, ça dépend ko no waawɗaa non. Jikkuuji. Jikkuuji ɗin. Donc, ko ɗum waɗi min, sago am mi yaada e kala no mi waara, mi ɓuri Michael Jackson mi yaada e yimɓe ɓen, parce que yimɓe ɓen mi waawataa yaadde e mum. Ko yimɓe ɓen tun waawata waɗde goɗɗo goɗɗo. Ayi ka? Si naa ɗum, sa tontike ñande maayuɗaa wo, ko ɓen ɓe tontaniɗaa, ko ɓen arata kadi kippa fii maa haa ɓe waɗa ko duwa waɗeede e fee maa kon fow. Donc, waaw, tun waawde wa yimɓe ɓen no wayi non, parce que Alors, non, quoi. Je vous invite de partager la vidéo, de liker la vidéo, surtout de dire merci à vous. Surtout et surtout, un accent particulier, non, l'amour albarka. Ce qui m'a marqué de plus, mes amours, j'étais en ville, hein, donc Habib était dans sa voiture. Vous le savez, c'est un artiste quand même. Normalement, il doit rester avec ses bodyguards. Mais en ville, à Mamou, il voit Mariam à distance. C'est lui qui m'a appelé. Franchement, ça m'a tellement touché, ça m'a montré que oui, Habib, lui, il mérite d'être partenaire de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Donc, haray, raison pour laquelle moi aussi j'ai dit à mon mari de m'accompagner pour lui dire bonjour, surtout avec tout le respect que je lui dois. Donc, haray partenaire ɓe an jentiiɓe ɓen, haray ko anndi ngol si ɗon Australie, Amérique, Canada, Angleterre, si ɗon Paris, ko wonti ɗo wara teddugal e mooɗon. Habib, kala ko wontiri e nder aduna Allah fow, so nani tun innde Habib yewti ka mooɗon, ko yo yaltu jaɓɓoɗon mo, hollon mo, himo tambiti giɗo mooɗon mo Mariam Touré, dakiɗo ka meɗen Mamou. Haray non Habib, ɗa anndi min tigi tigi on, hay so tawi ka partenaire mojobere amen nden, si mi nani innde Habib, gimoy koy, ça me pique, au fait, ça me pique au cœur, franchement. Alors, chéri de yayoy, ça j'adore ça. Franchement. Franchement, j'adore la partie là. Habib, s'il te plaît, donne un angle kotoni et puis je vais te libérer. Certes, tu as beaucoup de choses à faire parce que comme tu as dit, maman. Bon, meɗen ngari spectacle ɗo. Kono na min tun, hein. Très bien. Yeah. La équipe. Non, na min tun, meɗen ngari ɗo. Wona min tato ni. Oui. Sayfon no ɗo, Aïssa Kindi han ɗo, Abdou Fatah kon ɗo. Très bien. Donc, min ngari waɗi ko spectacle Mamou, parce que la Guinée, oui, ko famille. Gonga. Na Fata ko turen ka amen. Min kala Fuuta, la Guinée fof ka an, kala ko mi yehi. D'accord. Are ka an, donc kala ko mi wata waɗde, ouais, tawata hara ko ɓernde laaɓunde mi waɗa. Inchallah. Yeah. Donc, avec le ka woni maare mon ɗo woni. Modi ma woni paare. Modi woni paare. Ay paare ko mi fof ɗo, puis waɗi en veste. En veste, inchallah. Alors, s'il te plaît, a cappella rapidement, j'adore très bien la voix de Habib. Yangay lan, fima yangay lan. Yangay lan, figiɗo an o yangay lan. Siko ka suudu, ko an tubi an kanto. Mariama Touré, hattana borami mamu. Kay miɗo yiɗi mo boyi. Giɗo baba an o. J'adore. Awa miɗo yiɗi mo boyi min ɗo. Merci beaucoup. Giɗo reedu wandu. Aïe. Série de Liam Yoy. Aïe. Ah. Merci beaucoup, mes amours. Je vous laisse. Je vous souhaite surtout de passer une excellente soirée. Et donc, je profite de l'occasion pour souhaiter aussi bonne fête de fin d'année, hein. Donc, prenez bien soin de vous, surtout et surtout, kiffez les sons de Habib, puisqu'il fait partie des personnes qui apprécient les activités de l'ONG. Donc, prenez bien soin de vous. Bonsoir, mes amours.